On croit toujours connaître ceux qui nous ont élevés, jusqu'au jour où une simple lettre bouleverse toute notre existence. J'étais encore sous le choc, le cercueil descendait lentement dans la terre, et tout mon monde semblait s'enfoncer avec lui. Maman, ma maman, mon repère, ma force, ma meilleure amie, partie trop tôt, trop brutalement, sans même un au revoir. Je serrais contre moi sa vieille veste en laine, la seule chose qu'il me restait d'elle ce jour-là. C'était une habitude que j'avais depuis toute petite. Quand j'avais peur, je prenais cette veste. Elle avait l'odeur de ses bras, l'odeur de l'amour pur. Mais ce jour-là, alors que mes doigts caressaient dans les coutures, j'ai senti un relief, une doublure mal refermée, une couture qui semblait forcée. Je n'aurais jamais dû l'ouvrir, mais j'ai tiré, et là, une enveloppe, froissée, ancienne, jaunie par le temps. Dessus, écrit à la main, ces mots tremblants, à n'ouvrir qu'en cas de détresse absolue. Mon cœur s'est figé. J'étais dans la détresse, non? Était-ce ça, la détresse absolue? J'ai hésité, et j'ai glissé l'enveloppe dans mon sac. Les jours ont passé. Je n'arrivais pas à manger, à dormir, à respirer. Chaque coin de la maison sentait l'absence. Chaque meuble était un souvenir. Et cette enveloppe, elle m'appelait. Une nuit, incapable de résister, je l'ai ouverte. La lettre était longue, écrite de cette écriture penchée que je reconnaîtrais entre mille. Si tu lis ceci, c'est que je ne suis plus là, et ce que je vais te dire va bouleverser ta vie. Mais tu mérites de savoir, tu n'es pas né de mon ventre. J'ai senti le sol se dérober. Pas né d'elle? C'était quoi une blague? Une erreur? J'ai relu. Et encore, chaque mot brûlait. Tu es né dans un petit hôpital de campagne. J'y travaillais comme infirmière. Ta vraie mère est morte en accouchant. Tu étais si petite, si fragile. On ne t'a pas réclamé. Et j'étais là, seule, sans enfant, sans avenir. Alors je t'ai prise. Je t'ai aimée, plus que tout. Mes mains tremblaient. Une partie de moi criait à la trahison. L'autre voulait comprendre. La lettre se poursuivait. Mais tu n'étais pas seule. Il y avait une autre petite fille, ta sœur, jumelle. Une femme l'a adoptée légalement. Je n'ai jamais pu te dire. Je n'ai jamais su comment. Voici son nom. Voici une adresse. Pendant 2 jours, j'ai erré, incapable de faire un pas. Une sœur, quelque part dans ce monde, puis j'ai pris mon sac. Et je suis parti. Je suis arrivé devant une petite maison, discrète, simple. Une femme m'a ouvert, les mêmes yeux que moi, le même air étonné. Elle a reculé. Tu me ressembles? Parce qu'on est sœurs. On s'est regardé, longtemps, en silence. Les battements de mon cœur couvraient tout. Puis elle m'a invité à entrer. Chez elle, il y avait des photos, de nous deux, bébés, dans le même berceau. Une photo floue, mais c'était moi. Elle m'a expliqué. Sa mère adoptive ne lui avait jamais dit la vérité non plus. Mais elle avait toujours ressenti un vide. On a parlé toute la nuit. On a pleuré. On a ri. Comme si le fil invisible entre nous s'était reconnecté. Quelques semaines plus tard, on est allés ensemble sur la tombe de maman. Je lui ai dit merci. Merci de m'avoir aimé alors qu'elle n'y était pas obligée. Merci de m'avoir donné une famille, un toit, un nom. Et merci de m'avoir laissé une lettre pour que je puisse moi aussi retrouver mes racines. Je suis né 2 fois dans cette vie, une fois par le sang et une fois par l'amour. Et aujourd'hui, je sais enfin qui je suis. Parfois, une simple vérité peut briser, mais quand elle est portée par l'amour, elle peut aussi reconstruire. Partage cette histoire si toi aussi, tu crois que l'amour est plus fort que les liens du sang.